Music with no melody is rare. Well, there have been talking blues and things like concertos for drums. But right now, all around us, and so compelling you never miss the fact there's no melody, is a music that is all beat, strong beat, and talk. It's rap music, and it sounds like this. Tupedi kilina baban twaitshego ba mpija ka sefane baban twaela go ka leina la bonyane ge ba eba bogele takala di sesame ke ba bona ga ba tsebe mashonja a mopali se ba se tseba go ke makwinya le mafali se tsibi sa fatutla se tseba ka mabadi le modisho go tsotla mo kwa ka molodi rumo wa motlodi o tla o kwa ka go kwana go swana le nonyana tja go nwa bolopi ge di tla kwana ge di tshonwa metsema melodi ke rata sepedi ke mopedi ke tswa bopedi ga se kukhuna ke bone ke se batala di kare se mpone boreledi ke swana le thola teng ga ka go ba ba boa le melaka le metse metlwa ge ke repa ba bangwe ba tlhabego tšea o kwege kere ba hlobane ga ba re maswi ga itswale tswala ya bolaile matlejwane kgomo ka mo gobe e wetswa ke namane fela ngwana phosha dira ga bolawe o dira mediro ya mmage le tatagwe le mela setswana la re prana le bojwala ga le tshameke le kgakala gore ke pitsi re tla e bona ka mebala mabala a gaka a bona la gakaneng le mmala wa kgomo o taga namaneng le mela sepedi ke le antšwe le tsweleng ke swana le kgodu e tswa go le rotseng di ka le diema ke di tswela sekolong ke ruta bana ditaola ga ke na jo badimong ke re ka mokgo ke leng o bohlokwa mo sepeding ke bapanywa le mokisto mo diketong Ramses Tupedi Gilina, you can call me whatever except Mokanselara, cause I always deliver. I get John Cena, so you can see me always in your eye. We look at the top. Didinya moropa tseba ga go so hard kwa more than le khasana le swere ke maloko. Heavyweight on the mic, ke golo matsebe like Mike Tyson. Betla shapola tlala ke tlile go nyaka bo Mandela mo Gauteng. Khona tsela Mandela le Madiba Street. Ba re tso ba thola ka njale hleli khone. If onagana gore that's a catchy verse, wait until you hear the perfect hook on a tight beat. It's a track. Ke morumo kwano o kwala like this baba sa ntsebego ke rata sepedi baba sa o tsebego ngwago ke ngwaga sepedi baba sa se ratego ba re ngwago sa nthatego selaganya go swana le casta ka ngwaga gore a re ga go mwedi o tlhoka go semenya kwa tše ya o kwege kere ba go ba le hufa ba ka no tswirinya sepedi sona ke se tswirinya bo ka thaga ke rarolla marrankodi ke ruma bothaga ruma ka sepedi le mela se ga geshu la batho beshu le dilo jeshu la naga yeshu ka se je mpunyane ka lahla le meleshu sepedi ke le mela mefenyela mojaji a sa ithuta go ne shapula a rulaganya leano la go ja le hlabula la naga babedi ya magapu le marula Ramses Tupedi Gilina ke rata sepedi ke mopedi ke tswa bopedi ke tlile maregeng a ngwaga sekete magolo senyane masome seswai a metswe shupago supana ko sere tsotswe shupago ya go iri ya boshupa ke shikere morumo kwano ka mokokotlo ka betwa ke pelo ka tswa mafukudi thoko fhlela le melaka le tswa marokoroko kwa grepa ka sepedi fela strict live neck ke le go pocha mang mashabela galane go lokile go lekane ke lebo ga go menagane re ke boemwetšane ka go bane phuku bja tshela mwedi ke mpšane sefate bja lokana mpušeng se bat ge ke feta ba munamuna ba re ene ke ena bolaileng senso Jason Chopa the whole generation Skim Sam Paeto le Tibos ba re ke morumo kwano me rata sepedi rata ke senje sepedi fashioning if onagana gore that's a catchy intro wait until you hear the perfect verse on a tight beat it's a track yeah ke morumo kwano o kwala like easy ga ke keta ka leleme ke repa ka lemelaka on the road show sepedi concerta ke repa ke tsamaya morumo kwano take tour I'm a hip hop traveler leto maputa Sha boshego ke molebo ga go sele go tlhagaletse go shetse bana ba kgwale go tsetsetha tšatši ga a hlabe ka go swana masaga a le swele go sa go ya pele ba re boshego ke taume soke le gonyana diphopho ke bokolotiriane le tšana tse khomolang ga se flapa yo a repang Ramses
Tupedi ke leina ba ba re go kotse ke le go nna moketla thomile go repa masuka a sa tema ge o sa golwe butša koko ke leketla a ke netaba le go rwa mfila go ba bjang ka go bane FIFA 2010 gale e fetile and squampitša le niga I'm Tupedi ke rata sepedi ke mopedi ke jwa bopedi repise se repise a o rata sepedi mawelele Ramses Tupedi out ke šuma mphat